Быйылгы сүүрбэтиэт сыллаах хапсаҕайга абсолютная Эдуард Максимов Намылуха. Бэлэмнэнэллэр диэн Эттон 5 киилэҕэ Анатолий Никитин Мэҥэ Николай Сивцев Мэҥэ Онтон Иван Семенов Владимир Афанасьев көрсүөхтэрэ. Андрей Захаров үс эргииргэ сынньанар. Даниил Уйбанов Хаҥалас Манчаары Баһылай сүүрбэ сыллаах уоннайга тылыбыт 21 спартакиадатын абсолютнайа. Эдуард Максимов Хонтаанка биһиги тылыбыт Петр Кириллович Алексеев төрөөбүт аҕаһын бэс грамма түһүлгэ абсолютнай чемпиона. Хахайын кытта уһуох болҕун хааччыйар естественно үккө сыллаах куоһаттарыттан абсолютнай чемпиона. Республика Алексей Никифоров чемпиона Эдуард Максимов. Активность Антуан, улахан уолаттар киирбиттэрин кэнниттэн көбүөх таһыгар тахханаллар. Чугаһыы түс. Уонна кимиэхэ эрэ баал биэрдэ. Данил Уйбановка баал биэрдэ. Инньэ гынан Эдуард Максимов Төрүт тустуу икки төгүллээх Аар Дархана, быйылгы республика Аар Дархана кайтарыа. Хаҥалас хапсаҕайын билбэт тыллаах билбэт киһитэлэрин көмөһө Геннадий Попов быйылгы абсолютнай чемпиона уонна хайа кытта болбун хааччыйар республика сыллаах абсолютная Эдуард Максимов. Данил Уйбанов Эҥсиэли хапсаҕайын үс төгүллээх чемпиона. Чебоксарыга аан дойду бастакы оонньууларын чемпиона. Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона боруонса призера республика сүүрбэстэригэр дэлэдэрдэрин үрдүн сыллаах Алексей Никифоров билигин абсолютнай чемпиона. Ньоҕой көрүҥэ. Биир мүнүүтэ түөртэн биэс эринде хаалла. Данил Уйбанов баалаах сылдьар. Данил Уйбанов Эдуард Максимов бүгүҥҥү күҥҥэ эмиэ тарбахтараттан хаамай бастыҥ бөҕөстөрбүт. Данил Уйбанов Чебоксарга тиийэн үп бөҕөс дойду кыттыылаах бастакы спортивнай оонньууларга олох барыларын хамнааттан чемпионнаабыта. Оннооҕор куртаҕын тустууга кытта киирэн биэстэлэспитэ аан дойдуга хаһан да боруобалаабатах тустуутугар. Инникин икки көрүҥҥэ дьарыктаммыта. Травматын аһар баҕар. Биир мүнүүтэ хаалланна! Биир мүнүүтэ хаалла! Эдуард Катарыйын Бэлэмнэнэллэр Анатолий Никитин Мэҥэҕэлэс, Николай Сивцев Мэҥэҕэлэс. Уолаттар түһүлгэ атаххан иһэрин, Тони концерт буолаары, аппаратура тургураары, артыыстар дьиҥиннэнээри, таҥастарын кэтээри биһиги диэтэтии бөҕө. Хапсаҕайга таас Тиэртэн сэтиннэ хаалла. Биир күҥҥүн нормально 30 секунда хаалла. Ким тахсар ох кэннэ баһаар ким да тахпата 10 секунда хаалла. 10 секунда хаалла.